Ohutu koolitee on Tallinna linnavalitsuse algatatud programm, millega soovib pealinn ümber ehitada koolide ümbrusi, et lastel oleks kooli jõudmine võimalikult turvaline. Täna lahendasid õpilased oma kooliteid kunstiliselt, et kirjeldada, kuidas nad iga päev kooli tulevad. Kas on mõni koht sinu kooliteel, mis sa tunned, et võiks olla turvalisem või kus natukene tunned, et on võib-olla ohtlik koht? Ma arvan, et paremal pool teed, sellepärast et Peetri pitsast tuleb liiga palju siukseid takistusi ja ülekäiguradasid ja seal on suht hull, aga kõrval, kus sõidavad. Jaa, ma arvan küll väga turvaline. Ma tulen ühistranspordiga ja emaga. Päris pikk, aga ma lähen bussiga, nii et jah, et kõndida on umbes 500 meetrit. Ma tulen Liivalaia tunnelist, olengi juba bussipeatuses. Sa ei pea otseselt nagu teed ületama kuskil? No ühes kohas, aga hästi väikse tee. Ma pean sealt Liivalaia tunnelist minema, aga oleks palju lihtsam, kui ma saaks lihtsalt siit tulla, oleks palju kiirem, aga see ristmiks siin on liiga ohtlik. Koolitee on mul väga pikk, sest et ma tulen Nõmmelt ja ma pean minema Hiiult peale ja Tondit maha tulema, siis ma pean veel trammiga tulema. Ma saan kas Tondit või Lillekülast maha minna. Lillekülas on üks ohtlik liikluskäik ja siis ei luba mul sealt veel üle minna. Kuna ma elan Kiilis ja see läheb nagu 2 tundi või midagi, aga see on nagu ma pean autoga käima ja mu ema peab käima kogu aeg järgi mul ja ma pean nagu ootama kogu aeg. Aga kui ma olen teises, siis ma saan juba bussiga käia. Seal on üks mees, kes kogu aeg, keda ma kardan. Ohte on kooliteel igasuguseid ja selgelt tuleb tegeleda kõigi murepunktidega. Nagu laste suust kuulsime, on ka liikluse osas muresid palju ning lastel on kooliteel kohti, kust on liiga ohtlik üksi läbi minna. Põhimõtteliselt puudub ühiskondlik kokkulepe, mis on selle asja alus, et kas meil on number 1 laste turvalisus või võimalus sõita näiteks 60-ga mööda kesklinna teid. Ja seal on selline vastuolu, et üks välistab teise tegelikult. Nii et kuna iga lapsevanem tegelikult ju hoolib oma lapsest ja last ei panda maha näiteks koolist kaugemal autost või saadeta bussi peale, kui tema koolitee on säärane mürarikas, ohtlik, tolmav, kõike seda ja kui te näete, mis siin taga toimub, siis selline ta just on. Vähehaaval püütakse koolide ümbrusi aga turvalisemaks teha, et lastel oleks võimalik ise kooli tulla ja seeläbi ka rohkem vabas õhus liikuda. Me rajame koolitänavaid ehk et terviklikult siis kavandame kooli ümber oleva tänavaruumi ümber, mõeldes siis nii või läbi mõeldes siis need liiklusalahendused seal, aga loomulikult on kõiki tänavaid kohe ümber teha ei jõua, aga probleemkohad, ma julgeks öelda, et on vaata, et kõigi Tallinna koolide ümber. Kui me tõesti räägime siis mitte vahetuskooli ümbrusest ainult, vaid tõesti kooliteest, sest 70% õpilastest Tallinnas kooli tuleb jalgsi ning sellistel puhkudel me olemegi võtnud siis sellised nagu väiksemad liikluskorralduslikud muudatused kasutusele. Praegu on muudatusi tehtud juba 17 kooli juures, kuid Lippus kutsub üles ka järgmisi koole end üles andma, kes tunnevad, et ohutusega mure on. Projektiga lisatakse vajadusel osa kõnniteest, ülekäigurada, künnis või muu taoline, mis teekonda ohutumaks teeks. Lisaks tänavaruumi ohutumaks muutmisele loodavad projekti eestvedajad, et muudatused motiveerivad lapsi ka rohkem vabas õhus liikuma.